Na ijalo hita hata ni Naibata, paunduk hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, bani kuasa ronsi idop ni uhurMu na mangkasomani hanami das bani panorang on ibagas na sehat. Sihol ma wanita kuriaMu manjalohon hataMu marhiteihon penelahan Alkitab sadari on. Holong ateMu Bapa, marsahap ma Ham, domma sirsir sidea manangihon haganup. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Nah, kabar nasiam, totap hita ibagas na sehat, anjaha gok ibagas damai sejahtera tene. Hujahahon ma hata ni Naibata. Ojur-ojur manggoluh na mapansing. Ai ma na tarsurat bani 1 Petrus bindu 1 ayat 13 das hubani ayat 25. Halani ai, gonditi nasiam ma uhur nasiam, torang ma uhur nasiam, anjaha sabonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur na sihol bereon bani nasiam bani partalar ni Jesus Kristus. Songon dakdanak sipambalosi, ulang be sipaihut-ihut nasiam hisap-hisap na binalosan nasiam hinan sanggah haotoon nasiam. Tapi songon sipardilo ma nasiam pansing, sonai homa nasiam pansing ibagas haganup parlahou nasiam. Ai tarsurat do, pansing ma nasiam, ai pansing do Ahu. Anggo Bapa igoran nasiam Ia, na so siidah-idah bohi manguhumi ganup jolma pasal pambahenanni bei. Marhasoman biar ma nasiam marparlahou sanggah panginsolatan nasiam on. Ai botoh nasiam do, sedo marhitei arta na ra marseda, omas barang pirak, ase maluah nasiam humbani pargoluhan nasiam na so margagan in, na tinean nasiam humbani bapa nasiam. Tapi marhitei daroh ni Kristus, na maharga in do, songon daroh ni biri-biri na so martikas, na so marsining. Na dob ipilih do Ia sanggah lape jonam dunia on, anjaha ipatalar bani ujung ni panorang halani nasiam. MarhiteihonSi do nasiam porsaya bani Naibata, na papuhoonSi humbani na matei, anjaha na mamberehon hasangapon Bani, ase bani Naibata nasiam porsaya anjaha marpangarapan. Halani domma ipapansing nasiam diri nasiam marhitei na mambalosi hasintongan in, laho mandalankon holong na so sipakulah-kulah bani hasoman. Sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Ai domma mangulaki tubuh nasiam, sedo humbani bonih na ra marseda, tapi humbani na so ra marseda do, ai ma marhitei hata na manggoluh anjaha na totap in na humbani Naibata. Ai sagala daging songon foyon-foyon do, anjaha sagala hasangaponni ai songon bunga ni foyon-foyon ai. Meluskonsi foyon-foyon ai, bungani pe marurus ma. Tapi anggo hata ni Tuhan in, totap do ronsi sadokah ni dokahni, in ma hata niambilankon bani nasiam. Ai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, yang menjadi tema khotbah kita pada hari ini adalah disebut di sana, "Kuduslah kamu, sebab Aku kudus." Tontu ra do sungkun-sungkun bani uhurta tene. Naha do hita na dob itobus Kristus boi manggoluh ibagas hapansingan? Buei do jolma manobut hapansingon ai adalah merupakan cara pola hidup ni jolma i lobei ni Naibata. Ya, memang benar. Tapi sasintongni na iajarhon apostel Petrus ijon, kekudusan itu adalah anugerah Allah. Dalam arti, ketika kita taat, ketika kita mau hormat dan takut kepada Tuhan, dan mau mengasihi Allah dan mengasihi sesama, bani fakta ni goluhta siganup ari, sasintongni sasintongni ijai ma boi jumpah hita goluh hapansingon ai. Memang dibutuhkan usaha, memang dibutuhkan cara dan pola hidup, tapi yang terutama di sana adalah ketaatan, hormat, dan juga pelaksanaan akan firman Tuhan dalam kehidupan kita keseharian. Nah, halani ai tujuanni pe bani penelahan Alkitab sadari on, supaya wanita hidup dalam ketaatan, tidak menuruti hawa nafsu, dan mampu menguasai dirinya. Rasul Petrus meminta orang-orang yang telah dikuduskan, artini haganup jolma na dob tinobus ni Naibata, marhiteihon ni parmatei ronsi parnaik ni Tuhan Jesus, janah na baru ope ipestahon hita parroh ni Tonduy Napansing, ipangindohon do bani haganup situasi supaya kita taat kepada Kristus. Sipambalosi hubani Tuhan Naibata. On pe lang gampang mandalankon on. Tapi ibagas idop ni uhur ni Tuhan, kita bisa dimampukan. Kalau Daud dalam kehidupannya, dalam satu hari dia bisa sampai tujuh atau enam sampai tujuh kali memuji Tuhan. Tentunya proses supaya Daud dapat melakukan ini adalah merupakan latihan, adalah merupakan pengenalannya akan Tuhan sudah jelas. Nah, halani ai isobut do age bani teks on, halani ai gonditi nasiam ma uhur nasiam, torang ma uhur nasiam, anjaha bonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur na sihol bereon bani nasiam bani partalar ni Jesus Kristus. Kata gonditi nasiam ma uhur nasiam ini adalah merupakan latihan. Ini adalah merupakan pemakaian talenta, pemakaian kasih karunia yang telah diberikan Tuhan kepada kita secara maksimal, sehingga kita mampu tetap taat kepada Kristus. Anjaha pangkorhonni pe holi, age bani bapak dan tokoh-tokoh gereja, Agustinus misalni, age idah hita dalam sejarah naha hata ni Naibata iperjuangkon sasahalak, misalni Daniel na totap tolu hali sampe opat kali martonggo setiap hari, on pabotohkon sonaha pambalosonni, sonaha ketaatanni hubani Kristus. Nah, hasilni bani prosesni, mereka penuh dengan kegembiraan walaupun ditimpa berbagai pencobaan. On ma namin homa na porlu age bani goluh ni, katakan, wanita Kristen das bani panorang on. Hari-hari ini, mari kita melihat sekeliling kita. Mari kita melihat apa yang terjadi dalam suasana hati kita dalam situasi sulit COVID-19 yang kita hadapi. Tentunya ketaatan kita, pengenalan kita akan Tuhan ini akan memberi kekuatan baru dari dalam. Dan ini juga memberi corak cara baru dalam berjuang menghadapi situasi kehidupan kita. Nah, halani ai, kenapa kita harus hidup kudus? Isobut do nongkan ijon bani hata ni Naibata, pansing do Ahu, maningon pansing do homa nasiam. Halani Naibata ai do pola atap pe aturan ni kehidupanta. Ketika Allah itu kudus, kita juga harus kudus. Dengan demikian kita bisa disebut pengikut Kristus. Alasan na berikutni, parpuhoon ni Tuhan Yesus atau kebangkitan Tuhan Yesus telah memberi hidup penuh pengharapan. Domma sungkup ganup, ipatupa, ipasirsir, ronsi ipersiapkon Tuhan Naibata haganup aha na porlu bani goluhta on. Nah, halani ai ketika kita mau hidup ataupun manjalohon idop ni uhur ni Naibata ai marhitei hapansingonni ai, sasintongni kita telah memiliki kekuatan dan daya juang dan juga pengharapan yang hidup dalam menghadapi situasi-situasi kehidupan kita. Hidup dipenuhi oleh pengharapan on pinomat ditandai piga-piga hal. Na pertama, isobut do age bani teksta on taat kepada Kristus. Bani ayat 14 ai, songon dakdanak sipambalosi, ulang be paihut-ihut nasiam hisap-hisap na binalosan nasiam hinan. Hidup taat. Adong do sada goran ni minggunta Quasimodogeniti, songon dakdanak na baru tubuh. Botoh hita do tene. Anak itu penuh bergantung kepada orang tuanya. Dia mau makan, dia mau minum, mungkin dengan caranya menangis, bergerak, orang tuanya langsung tanggap. Sebenarnya demikianlah juga keberadaan kita di hadapan Tuhan. Tuhan lebih tahu apa yang kita butuhkan, apa yang kita perlukan ketika kita benar-benar bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Taat kepada Kristus. Nah, berikutnya, ipataridahkon hita do hapansingon na dob iberehkon Kristus ai hubanta dengan mengasihi sesama dan takut kepada Tuhan. Isobut bani teksta on bani ayat 17. Marhasoman biar ma nasiam marparlahou sanggah panginsolatan nasiam on. Sai isobut bani ayat 22b, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Bani panorang ai, kuria ni Tuhanta ibagas pangayak-ayakkon ni tentara Rom. Tapi isobut do, kita tetap marhasoman biar ibagas panginsolatan ni nongkan. Anjana isobut homa marsihaholongan nasiam humbani gok ni uhur. Karena ketika kita melakukan kasih pada saat-saat sulit, itu sekaligus membuktikan iman, pengenalan kita akan Tuhan. Nah, halani ai hubani wanita kuria na dong i GKPS Resort Bekasi on, supaya wanita hidup dalam ketaatan, tidak menuruti hawa nafsu, dan mampu menguasai dirinya. Dengan demikian, ipataridahkon hita ma hapansingon ni Tuhan ai. Ada ungkapan mengatakan seperti ini, ucapan kurang cerdas dapat diperbaharui dengan bijak. Kurang cakap dapat dihilangkan dengan pengalaman. Namun tidak jujur itu sulit diperbaiki. Rupanya Tuhan menginginkan kejujuran, ketaatan, keikhlasan, kasih karunia yang ada pada kita, kita lakonkan dengan baik dan benar, tidak dengan kepura-puraan. Dengan demikian kita mempertahankan kekudusan Allah dalam kehidupan kita. Amin. Mari kita bersatu dalam doa. Tarima kasih Bapa, bani idop pakon holong ni atei-Mu ihasomani pargogoi Ham wanita kuria-Mu na dong i GKPS Resort Bekasi on. Andohar hata-Mu in marhidorat, berdaya juang, berdaya guna bani kehidupan nyata nami, sehingga totap baen hasangapon ni goran-Mu. Ibagas Kristus Jesus jolom Ham uhur, horja ronsi keluarga ni wanita ronsi goluh rumah tangga nami be, ase totap boi berjuang bersama-sama dengan Tuhan saat-saat masa sulit yang kami hadapi. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.